Sara, diolch yn fawr iawn am gwahodd ni yma i Mhrifysgol Glyndŵr heddiw. Da ni yn gwneud prosiect am y Carneddau, ond da ni wedi teithio chydig bach tu allan i'r Carneddau heddiw, just fel bod ni'n gallu sgwrsio hefo chi. So chi'n deithio ni chydig am beth da chi'n neud a pam bod fi wedi dod yma heddiw? Iawn, ddes i Onomasteg fel maes ar ddamwain, really. O'n i yn gweithio fel academydd yn gwyddorau cymdeithasol ac yn sbio ar pethau fel hunaniaeth. Ac oedd gynna i ddiddordeb ym mhob agwedd o hunaniaeth gan gynnwys fy enw, oherwydd mae pawb wastad yn ynganu enw fi'n anghywir. Dwi wedi gwneud wan. Na, nes ti wneud yn iawn. Ond dwi'n cael Sara lot. Gan gynnwys gan pobl sydd hefo enwau rili Cymraeg eu hunain. Maen nhw am ryw reswm yn galw fi'n Sara. Ac nes i ddechrau meddwl sut mae hynny wedi effeithio arna i, oedd gynnau lot o storis gwahanol. A nes i rhoi nhw at ei gilydd mewn erthygl cyfnodolyn, a nes i gyhoeddi hynna hefo Sage Open. Ac ar y pryd, oedd gynna i ddim syniad fod na maes Onomasteg, o'n i jyst yn gweld e fel niche bach i wneud efo enw fi, ac digwydd bod oedd un o'r golygyddion oedd hi'n Onomastegydd, ac nath hi ddweud, wyt ti wedi clywed am y maes Onomasteg o gwbl, ac wedyn nath ni cael sgwrs, ac ydych chi sbio a gweld wrth gwrs mae yna lot o bethau o amgylch pob math o enw a geiriau ac ati. A felly nes i ddechrau sgwennu fwy am enwau ac ymddiddori mewn enwau lleoedd yng Nghymru ac ati ar sort of, y trafodaethau sydd wedi bod o gwmpas hynny. Felly fel golygydd ar y cyfnodolyn, dyn ni'n sbio ar pob math o enwau o anthroponyms, sef enwau pobl. Dwi'n falch bod chdi wedi esbonio hynna. Ac toponyms, sef enwau lleoedd, a wedyn o fewn hynny, mae yna lot o gwahanol agweddau sydd hefo enwau eu hunan, hefyd enwau ar tai. Mae hwnna yn agwedd ei hun a enwau strydoedd. Ac o'ch chdi'n sôn bod o'n rhyngwladol, felly mae yna gan gymryd bod yna gwaith yn mynd just ar draws Prydain a draws y byd. A sut ydych chi'n dod at eich gilydd wedyn? Ydych chi yn studio yn yr un ffordd, hefo'r un crefft, falle, os a patryma, neu sa chi'n cael sgwrs efo rhywun yr Alban a hollol anghytuno hefo'r ffordd maen nhw'n gwneud pethau? Mae yn clytswaith, ddeud y gwir. Mae bron pob maes academaidd yn erbyn hyn, oherwydd mae lot o bobl yn gweithio mewn un ffordd, a wedyn maen nhw'n gorfod gweithio ar prosiect efo rhywun sy'n gweithio mewn ffordd arall, ac mae angen parchu gilydd, di hynny ddim wastad yn gweithio. Ond pan mae o yn gweithio, mae'n ardderchog, cos mae rhywun sydd yn gallu gwneud yr ochr ystadegol yn dŵad, a os gynnyn nhw ddim diddordeb yn yr ochr storis a mynd i archifdau ac ati, a wedyn mae rhywun fel fi, dyna dwi wrth y modd yn gwneud, fysa well gynnau wneud hynna na sbio ar SPSS database neu rhywbeth. A sa chi wan yn cynghori rhywun sy'n gweld y fideo yma, rhywun ifanc, a maen nhw eisiau ymchwilio enw i tŷ nhw, enw nhw hunain, enw i ardal nhw, lle sa rhywun yn cychwyn? Wel, mae'r we wrth gwrs yn lle da i gychwyn. Dych chi'n gorfod gadael y tŷ neu'r ffôn hyd yn oed i ddechrau sbio. Ond mae'n debyg, os mae i wneud efo enw lle neu ardal ag ati, wrth gwrs mae yna llyfrau fedrwch chi prynu. Mae hwn yn geiriadur o enwau lleoedd ac mae hwnna ar lefel deda fel Llanrwst neu Wrexham ag ati. A wedyn mae yna wrth gwrs pobl wedi sgwennu fwy am pethau o dan hynny i wneud efo strydoedd ag ati. A wedyn mae yna ysgrifau a llyfrau fel hyn yn cael ei gyhoeddi. Mae yna databases, os ydych chi yn mynd i'r brifysgol, wedyn mae yna databases gwahanol lle fy chi'n ffeindio yr erthyglau mae gyd a chi'n rhoi allweddeiriau mewn, a mae'n dod â hyn i fyny. Felly, dyn ni'n defnyddio lot o bethau fel Web of Science a Scopus ac ati ar gyfer y gwaith yna. Neu, os mae o'n rhywbeth dos neb di sbio arni o'r blaen, a mae hwnna'n bosib, mae angen wedyn mynd at y mapiau a'r archifdau neu siarad hefo pobl yn yr ardal. Felly, ella fod rhywun yn gwneud yr Welsh back neu rhywbeth felly, a fod hwnna'n gallu bod yn prosiect ddiddorol iddyn nhw siarad efo hyn bobl o'r ardal sydd yn cofio pethau'n dôl, a wedyn mae o fel bod yn detective yn mynd a cael cliwiau a tynnu pob dim at ei gilydd. Chi'n sôn yn fanna am y dadansoddi'r enw yma a bod na gwahanol rei yn dod at ei gilydd.
A da ni yn y Parc Cenedlaethol yn hynny yn trio taclo'r her yma o dewis enw ar lle. Na'i'n sôn am had wythaf ar Wyddfa versus Snowdon. Oes a ateb cywir, Sara? Os oes a, dwi'n siŵr. Does na byth ateb cywir a hawdd i unrhyw beth fel hyn. Yn academia dyna ydych chi'n dysgu pan ydych chi'n dod i'r brifysgol. Unwaith chi ddechrau sbio enghraifft ar iechyd. Be ydy iechyd ac ati. Mae hwnna'n syrthio ddarna yn syth, cos mae mor eang. A fyswn ni'n dweud, mae'n anffodus wrth gwrs bod ni yn cymryd o fel rhan o'n hunaniaeth ni a ni'n dysgu pethau trad yn ni'n tyfu fyny. Ac ella mae hynna'n bwysig iawn i ni fel ffeithiau. A mae'n anodd i ni adael i'r ffeithiau yna fynd a sylweddoli, dyn nhw ddim allan ffeithiau, maen nhw'n barn. Ac maen nhw'n un stori ac un rhan o'r stori. Ac mae'n anodd cywiro eich hynna'n weithiau, mae'n anodd adael hynna fynd. Ond dyna sy'n bwysig i ni wneud, ella di trio peidio ofni'r cymhlethdod. A mae hwnna'n wir ym mhob sefyllfa, dwi'n meddwl. Dwi'n hollol cytuno fo hynna. Dwi'n falch bod fi'n gorfod gwneud y penderfyniad a bod fi yn cael yr ymchwilio ar y straeon a'r lle'n gwerin o lle mae'r enw yma di dod. Mae di bod yn lyflu dod yma i siarad efo ti, Sara. Diolch yn fawr iawn am gwahodd ni yma. Peryg, sy'n ni'n gallu eistedd am oriau, ond well ni beidio, ond diolch.